Thusoh kahin sei ding ahin, tuni hi tarik 9 ahin, alha lha 6, kum 2026 ahin, tuni thusoh nana WhatsApp a dong nana musoh kei diu, WhatsApp a nana hetsoh kei diu katahsan tan. Eiho thina thu lele hi akija akija jeng tan hinle, eiho hin ikipuna in bolthei dang imacha inei pouvin. Tuni thusoh chu ahile, IT Road langa thusoh ahin, asei u le IT Road bou se boi ahipoi, Leilon lang hita hi amaho hin asuboi khucheng dan ahiuvin, amaho hin Kukite umna jouse suboi ding, Kukite umna jouse hi a in le lou halpeh ding, tha ding, mat ding, tia hi amaho hi kigo jousa, kiform jousa ahiuvin na. Amaho hi hoitah cha gal bol ding mong mong, Kukite that chai ding mong mong a hi kipedoh ahiuvin. Tuni jong chun thil hung soh patna chu imacha dang ahipon, loukon ho. Loukon ho amaho hin akap u ahiuvin na, loukon ho pat a hung kap uva pat a hitabanga chu kikaptona chu hung um paipai a, hita chu chomkhat jen tah chu VV ho toh Samsao ho toh hung kikapto ahiuvin. Hitabang chan dia chu pan ahin lau ahiuvin, amaho jong langa hu tunung tuban jong le ichan a hung boi thei nalai ding ham, itabanga amaho hin pan ahin lah jing ding ham ti koimachan kihelou ahin. Kaloite ukeng, kaloite ukeng ni ho thusei khat hin sei leng. Sathi iti dan a nangho Kuki chate hi iti dan a hitabanga hi min na that that jeng tauva, iti dan a tuni chan a hi nanghon hin nakipat lou a nangho um thim jing nahiu ham? Nangho hi mi phate mong mong nahiu ham, ahilouleh nakiphatsah u ham, ahilouleh natijat u ham? Ti chan gei a hi ukeng ni kaloite khat in hin houpi in na. Tabanga min na in le lou nahalpeh tauva, tabanga min nan thapeh tauva, iti dan a nangho langa kona hitabang bang chun akap uvin, hitabang bang chun athat uve ti jong hi iti dan a khe kha nailou ham? Ahilouleh nangho hi umlou u ham, ahilouleh ipi tijatna nanei u ham, tia hi eidoh ahin. Ken jong ama chu kaha donbut behseh pon na. Ken jong, keiho hi mi kap thei, mi that thei kahi thou nauve hijongle, tuni dinmun a hi keiho dinga jong kap ding jong ahin, chuban le keiho dinga bol ding ahin, chujeh a hi keiho hi kaum thim u ahiuve. Nikhat nile kahin bol thotho diu ahi tia hi kei hin kana sei ji ahi na. Ama jong ei phung dang sang dang hon min adatmo ahitai, tuni chan a hi eiho ithi jing u thu aja u le chuban le eiho kho le veng kihal jing hi aja u le phung dang ho jong khu, ipi ham, apuna jou a pang ahitai na. Tabang chan gei a chu mite hin eiho hi eidatmo pan u ahitauvin. Chua hi kaga sei nom chu imacha dang hipon. Henge eiho jong chu kikap nom mama hintin, chuban le mi gabulu nom mama hijongleu hen, amaho khut a mi 14 um jeh a koimacha hi achat lo ngam ahilouleh thilbol ngam hi kiumlou hi ding ahin kagingcha in. Amaho hi akilahdoh teng le, thil hi bol ding hijongle bol ding atiu hintin. Ajeh chu tuni hin eiho hin, bol leu hen, ijot teni isopi sanggam ho khu ijot teni ipi thi ding ham na, ipi hung soh ding ham ti jong hi boipi deu ngai in, tabang chan gei a chu boipi jong hi angai in. Ahilouleh thil hi ihet lou a le mo sei sei sei, ahilouleh mo bol bol thei, mo sei sei jeng thei ahipon, chong hi hoitah cha thil hi umdan hi geltoh ngai in, thil hi itabang, thil hi dinmun hi itu ham ti jong hi gel ngai in na, hijeh chun mi henge mi chun, ithi thu hung ja teng le anumei chapang a hi bon a kisosang ji a, chuteng le mi hi hung kioimo ji kha ahin, chu chu numei chapang ho mi hung eudoh jeng jiu hitan na, chu chu eiho nong alah dan thu lah dan thim a, chuban le numei chapang ho nong tabang thu ahin sei teng le amaho nong thu hi isei ding dol a hi sei ding, chikal val a sei lou ding. Ajeh chu, mi mo ngo ngo jeng thei hipon, chuban lamkai lang ho imo dem dem jeng thei hipouvin na. Hijeh chun tabang thu langa hi nong hin chingthei u tiuvin, chingthei tah in um u ti chu, kana mite pete koma kaga hin um hintin, chuban le tuni hin sopi pau, thi pau hi, ama hi gamkon ahin, lou ge ahin asei dan hi ama hi. Agam gena ahilouleh alou buh mun a hi ama hi akap lih dan ama hin thu asei uvin na. Hichan gei a hi Tangkhul terrorist, Tangkhul Naga terrorist hon tabang chan gei a chat lo ahiuvin amaho hi. Amaho hi NSCN hiuvin, ZUF hiuvin, amaho kitho uva hitobang a hi thil hi nasatah a Kuki te hi suhchai ding teitei ahi, amahon panmun lauvin. Video hong khat cha kimu lou hi tuni chu a. Ajeh chu amaho lang hi network issue um hin, network hi kimu lou hin, thinglhang lang hi jeh chu network hi kimu mu lou hi jeh chu, chu jeh a video hi hen lang ipi jongle chu chu kimu lou ahi in. Jongle isopi pau athi pa hi mel le lim ho chu inkote a kona hin taodoh uving hen tin, chu jeh a chu ama lim chu kahin tah, ama lim hi kahin tah, ama lim hi na ve leu chun. Tuni chan a hi ZUF le NSCN-IM hi eiho kap ding, eiho that ding a Kuki chate hi tha chimit ding eitiu hi na, amaho hoitah pan nasatah a la jing jing hiuvin, chuban le tua mi 14 ho hi video ho hung thang in ahile, video ho athan a chun ve leu chun kasim a le mi ko bou pha hin na, ale mi ko pha la mi nga chu hoilai ham na. A video a kimu sese bou hi ale, chu chijat bou hi ham, adang ho chu hoi a koi ham ti jong hi question bolna thei tampi um ahin. Ban le tabang, amaho mi ko la hi mi nga hoi a um a, iti dan a mi ko bou hi kivetsah ham. Mi ko, hoitah isim a le mi ko bou hin na. Mi 14 la chu mi ko bou hin. Ale adang ho chu hoilai a koi ham ti ho chu koima chan khe talou hin. Ipi le chu hung kilhadoh in tin, chu dang gal bol ding ahilou le mi kap ding hi na kap ding ti hi ingaito hin tin, lamkai lang hon ngaito hin tin, ipi le ama hung damsel cha inkote toh hung kimuto uva hung potdoh thei dingin amaho dingin nang taopi ute ti chu tuni neokhat update, tuni kikapto nau neokhat update kahin bol hin, chunia chun seikhel ahilou seival um in tin, chu chu um a le lungset in kingaidam ute kiti chu kanam mipite koma kahung taona ahi e. Ahijong tuni ka video boldoh thei chu hichan chu tan tin, phat dang kit dang video in kimuto khom tau hijongle, tunia dingin hichan chai tang o.